bonjour. Ils sont là, vite. Oups, salut, je suis prêt. Bonjour. On commence. Bonjour. Contente que tu sois là. Tout le monde est excité aujourd'hui à cause de notre nouveau conte. Notre conte s'intitule... La Belle et la Bête. Il était une fois un homme qui avait perdu toute sa fortune. Il vivait modestement avec ses 6 enfants. Les 3 garçons sont très heureux parce qu'ils aiment travailler la terre. Une des filles est tellement jolie que tout le monde l'appelle la Belle. Les 2 autres filles sont très malheureuses parce qu'elles ne peuvent plus s'acheter ni robe ni bijoux. Voilà, cher papa Étienne. Merci, la belle. C'est aujourd'hui que les fiancés d'Amélie et Rosalie viennent les chercher. Quelle belle journée pour vous! Oh, mon fiancé m'emmènera dans une maison riche, digne de moi. Moi, j'ai dit que depuis que nous n'avons plus d'argent, vos fiancés ne vous aiment plus. Pas d'argent, pas de fiancés. Tu te trompes. Plusieurs garçons nous ont demandé en mariage. Oh, et j'ai choisi celui qui m'aime par-dessus tout. Vous avez choisi toutes les 2 ceux qui aiment surtout l'argent par-dessus tout. Oh. Papa, fais-le taire. Rosalie, sois gentille avec ton frère et toi, Raymond, ne dis pas des choses comme celle-là. Papa Étienne, ce n'est pas Raymond, c'est Robert. Oh, excuse-moi, Robert, mais vous vous ressemblez tellement les 3 garçons que je vous confonds toujours l'un avec l'autre. Ça ne fait rien, papa. Nous avons l'habitude. Raymond et Roger ne viennent pas manger? Ils seront là tantôt, ils travaillent encore au champ. Oh, mes pauvres enfants, vous travaillez dur et si fort. Dire que j'étais si riche, nous avions des serviteurs. Nous avions une belle grande maison, la plus belle maison de la ville. Moi, j'aime beaucoup la campagne. C'est calme ici, c'est joli. Et nous travaillons fort, mais nous aimons travailler au champ, papa. Oh, moi je déteste la campagne. Il n'y a rien d'amusant et l'été c'est plein de moustiques. Nous habiterons en ville, hein, Rosalie? Oui. Et nous irons au bal tous les soirs. J'ai beaucoup de chagrin, mes pauvres enfants. Je ne peux plus vous donner tout ce dont vous avez envie. J'ai été si maladroit dans mes affaires. J'ai perdu toute notre fortune. Oh, je déteste être pauvre. Mais bientôt nous serons riches, hein, Amélie? Et nous porterons de belles robes et de beaux bijoux. Cher petit papa Étienne, je ne veux pas d'argent ni de fiancés riches. Je veux rester avec toi et rester encore avec toi encore longtemps. Tu es si bon pour nous. Je te remercie, la belle. Tu es bien gentille de t'occuper ainsi de ton vieux père. Si tu veux rester ici, la belle, tant pis pour toi, mais nous partirons. Vous partirez à condition que vos fiancés viennent vous chercher. Ils viendront. Oh, papa, fais-le taire. Amélie, Rosalie, ne vous fâchez pas. Quand on se fâche, on n'embellit pas. Oh, tu es agaçant. Vos fiancés ne sont pas encore venus vous chercher. Je suis désolée, mes chères sœurs. Regarde, papa, c'est une hypocrite. Tu souris, la belle. Tu es contente que nous soyons malheureuses? Tu vois mal, Rosalie, il fait sombre. Je ne souris pas. J'ai vraiment beaucoup de peine pour vous, je t'assure, Rosalie. Oh, une lumière vient par ici. Nos fiancés arrivent. Oh, sors d'ici, la belle, cache-toi. Tu es trop laide. Il ne faut pas que nos fiancés te voient. D'accord.
Je me cache là-bas. Voilà, nous sommes prêtes. Adieu tout le monde, nous souhaitons ne jamais vous revoir. Bonsoir tout le monde. Qu'est-ce que tu fais là, toi? Où as-tu caché nos fiancés? Il n'y a personne d'autre que moi ici, je n'ai vu personne dehors. Tu reviens du travail, Roger? C'est Raymond, papa, ce n'est pas Roger. Ah, excuse-moi, Raymond, je vous confonds toujours, c'est encore pire le soir. Ça ne fait rien, papa. Nous avons fini de rentrer le foin. J'ai tellement sommeil que je n'ai pas fait. Je vais me coucher. Bonsoir et bonne nuit. Où sont-ils? Où sont nos fiancés? Amélie, Rosalie, il est tard maintenant. Vos fiancés ont changé d'idée, c'est évident. Je suis désolé pour vous. Vous trouverez d'autres fiancés. J'en suis certaine. Ce n'est pas vrai. Nous n'en trouverons pas d'autres. Nous sommes trop pauvres maintenant. Trop pauvres. À cause de toi, papa. Personne ne voudra de nous. Oh, papa, je te hais. Toi aussi, la belle. Amélie, Rosalie, écoutez-moi. Ces fiancés-là ne vous aimaient pas vraiment. Ils vous aimaient surtout quand nous étions riches. Sinon, ils seraient là. Vous auriez été très malheureuse avec eux. Oh, tu es jalouse. Jalouse. Je te hais. Et toi, ma fille, es-tu malheureuse aussi? Tu n'as pas de fiancé? Oh, cher papa Étienne, je ne veux pas te fiancer, je te l'ai dit. Je veux prendre soin de toi, de notre famille. Et si tu es bien, je serai bien. Tu es une bonne fille, ma belle. Tu es une bonne fille. Chante un peu pour moi. S'il te plaît. La beauté est une fleur fanée le lendemain, mais la bonté du cœur jamais n'aura de fin. Rien n'est plus beau que la bonté, rien n'est plus beau que la bonté. Pauvre papa Étienne. Il est malheureux de ne pas pouvoir donner à ses enfants tout ce qu'ils désirent. Il était si riche autrefois. Un jour, il reçoit une lettre étonnante. Oh! Mes enfants, tout va s'arranger. Nous allons redevenir riches. Qu'est-ce que tu racontes encore? Nous allons redevenir riches. Nous allons avoir de l'argent. Nous allons vivre comme avant, riches. Enfin, nous allons pouvoir partir d'ici. Que se passe-t-il, père? Où prendras-tu tout cet argent? J'avais acheté des marchandises il y a longtemps. Elles se sont perdues et les voilà qu'elles sont retrouvées. Elles viennent d'arriver à la ville. Des marchandises? Oui, du thé, du café, des épices précieuses, une fortune. Et tu vas revendre ces marchandises? Oui, nous allons enfin avoir de l'argent. Je pars pour la ville tout de suite. Oh. Oh. La la la. Tiens, voilà, papa. C'est pour toi. Ah, merci la belle. Mes chers enfants, que voulez-vous que je vous rapporte de la ville? Des robes et des bijoux.
allons être belles, Amélie. Et nous allons enfin nous trouver des maris dignes de nous. Bien, mes chères filles, je vous rapporterai les plus belles robes que je pourrai trouver. Et toi, Robert, que désires-tu? Ce n'est pas Robert, papa, c'est Roger. Ah, excuse-moi, mon fils, mais vous vous ressemblez tellement. Oh, je suis habitué, tu te trompes toujours. Eh bien, mes frères et moi, nous aimerions bien avoir une nouvelle charrue pour travailler la terre. La nôtre se fait déjà très vieille et... Bien, bien, mes fils, vous aurez une nouvelle charrue. Oh! Et toi, la belle, tu ne demandes rien? Si tu peux, tu me rapportes une rose. J'aime tellement les roses et il n'y en a pas ici. Bah, c'est tout, tu ne veux pas de robe, de beaux bijoux? Je ne veux pas me marier tout de suite, papa, alors je n'ai pas besoin de belles robes. Seulement une rose, s'il te plaît. Ben, bien sûr, je te rapporterai une belle rose. Alors, mes enfants, je pars tout de suite. Au revoir et à bientôt. Des bijoux. J'ai froid jusqu'aux os. Oh, quelle tempête! Oh, mes pauvres enfants, je ne leur rapporte rien. Pas de robe, pas de charrue, pas de rose. À la ville, on m'a tout volé. Nous sommes aussi pauvres qu'avant mon départ. Qu'allons-nous devenir maintenant? Mais où suis-je? Oh, et cette tempête si soudaine, cette tempête qui n'en finit plus. Mais je ne reconnais pas cette route. Ah, j'ai perdu mon chemin, je me suis perdu. Et cette tempête, que faire? Oh, mes pauvres enfants, je ne vous reverrai jamais. Ah, mais une lueur là-bas, une lumière, une maison. On dirait un château. Je ne connais pas ce château. Ouais! On dirait qu'il n'y a personne à l'intérieur. Oh, ce château me fait peur, quel endroit étrange. Oh, qu'importe ma peur, je meurs de froid. Ouais! Il y a quelqu'un! Un voyageur a besoin d'aide! Ouais! Il y a quelqu'un? Il y a quelqu'un? Il y a quelqu'un? Personne. Et pourtant, je suis certain qu'il y a quelqu'un dans ce château. J'ai entendu des bruits de pas partout autour de moi depuis que je suis entré. Il y a quelqu'un? Je peux partir si vous voulez. Oh non, je ne peux pas partir. Il fait une telle tempête de neige dehors et puis... on dirait que la maison est toute prête pour recevoir un visiteur. Et voilà, qu'est-ce que je disais? Quelqu'un a préparé à souper pour moi. Je vais attendre que ceux qui habitent ici se présentent et je mangerai avec eux. J'ai une faim de loup. Je vais goûter à ce repas. Y goûter seulement en attendant le ou la propriétaire du château.
J'ai tout mangé et le propriétaire ne s'est pas montré. Monsieur ou madame, je vous remercie de tout cœur pour le délicieux repas. Il y a quelqu'un? Personne. Étrange. Je devrais quand même tenter de trouver le ou la propriétaire de ce château. Explorons un peu. Quelle jolie chambre. On dirait que c'est étrange. Je pense qu'on veut que je dorme ici. Vous êtes là? Non. C'est bizarre. Un hôte qui offre toutes ces bonnes choses et qui ne se montre pas. Ah, une chemise de nuit. On dirait que tout cela m'attend. Le repas, le lit. Ah, je suis tellement fatigué. Qui que vous soyez, merci. Je pense que je vais dormir des heures. Il est étrange, le propriétaire de château. Pourquoi refuse-t-il de se montrer? Le lendemain matin, Étienne a plusieurs surprises qui l'attendent. Toute la neige a fondu en une nuit, c'est incroyable. Il se passe des choses étranges ici. On m'a logé et nourri comme un prince. Mes vieux vêtements ont disparu, j'ai retrouvé ceux-ci à mon réveil. On dirait qu'ils ont été faits spécialement pour moi. Et je n'ai rencontré personne encore. Ah, des roses. Des roses. Et la fille, ma belle, qui m'en a demandé une. Ah, je ne peux pas rapporter de robe à mes deux autres filles, ni de charrue à mes fils, mais je peux rapporter une rose à la belle. Cela nous consolera de notre pauvreté. Que fais-tu là? Mais qui êtes-vous? Qu'ai-je fait? Ne me dévorez pas! Je suis le propriétaire de ce château. Regarde-moi. Oh mon Dieu, qu'il est laid! Pardon, pardon, ne me dévorez pas! Tu me trouves laid, n'est-ce pas? Vous êtes un monstre! Oh, pardon, pardon, excusez-moi! Oui, un monstre. Une bête horrible. Mais toi aussi, tu es un monstre. Mais comment ça? Que vous ai-je fait? Je t'accueille dans mon château. Je te nourris, je t'habille. Et qu'est-ce que je reçois comme récompense? Tu me voles ce que j'aime le plus au monde, mes roses. Tu es un ingrat. Tu seras puni pour ton geste. Mais je ne savais pas. Pour avoir coupé cette rose, tu mourras. Monseigneur, je ne voulais pas vous offenser. Je cueillais cette rose pour une de mes filles qui me l'a demandé. Tu as des filles, dis-tu? Oui, monsieur. 3 filles, les plus belles et les meilleures du monde. J'ai un marché à te proposer. Je te laisse partir, à condition qu'une de tes filles vienne mourir à ta place. Une de mes filles mourir à ma place? Oui, mais je veux qu'elle vienne volontairement, de son propre gré,
Je ne veux pas que tu la forces à venir. Bien, monsieur, je ne forcerai aucune de mes filles à venir. Mais si aucune d'elles ne veut prendre ma place... Si aucune d'elles ne veut prendre ta place, jure-moi que tu reviendras. Je n'enverrai aucune de mes filles mourir à ma place. Elles sont jeunes, moi je suis vieux et ma vie est presque finie. Mais puisque ce monstre le permet, j'irai chez moi dire adieu à mes enfants. J'aurai trop de peine de ne pas les revoir. Ensuite, je reviendrai ici pour mourir. Je jure que je reviendrai ici pour mourir, si aucune de mes filles ne veut prendre ma place. Bien. Tu es pauvre. Je ne veux pas que tu partes les mains vides. Mais n'oublie pas, une de tes filles doit, de son propre choix, venir mourir à ta place. Je jure que je vous amènerai une de mes filles, ou je reviendrai. Ça donne de demander des choses insensées. Une rose. Madame voulait une rose. Il faut que tu meurs pour avoir cueilli une rose. Oui, à moins qu'une de mes filles veuille prendre ma place volontairement sans que je les force. Oh, bah, c'est terrible. Oh, la belle. Vois le malheur qui nous arrive par ta faute. Roger, Robert et moi, nous tuerons cette bête, papa. Inutile d'y penser, cette bête est trop puissante, vous seriez dévoré sur le champ. Vous voyez donc la belle. Elle ne pleure même pas. Le malheur de notre père ne lui donne aucun chagrin. Inutile de pleurer. Papa ne mourra pas, je prendrai sa place. Non, la belle, je ne veux pas. Tu es jeune, tu as plusieurs années de bonheur devant toi. Je ne serai jamais heureuse si je sais que tu es mort par ma faute. Puisque le monstre veut accepter une de tes filles en échange, j'irai, moi. Non! Mes sœurs et mes frères ont besoin de toi. Que serait leur vie sans toi? J'irai au château de la bête à ta place. Il faut manger, papa. Ce repas est magnifique. Je n'ai pas faim. Quand la bête viendra-t-elle? Je ne sais pas. Elle est autour de nous. Elle nous surveille, sans doute. Merci, la bête. Où que vous soyez, votre repas est délicieux. Étienne! C'est la bête? Oui. Assieds-toi, papa. Ne te fatigue pas. Tu es revenu. Je l'avais juré. Cette jeune femme à côté de toi, c'est ta fille. Oui. Nous l'appelons la belle. La belle. Oui, monsieur. C'est volontairement que vous êtes venu. Oui. J'aime mieux mourir à la place de mon père que d'avoir le chagrin d'avoir causé sa mort. Bien. Vous avez bon cœur. Étienne, Oui. pars et ne reviens jamais. Bien. Je pars et je ne reviendrai jamais. La belle, laisse-moi ici, je t'en prie. Non, père. Je reste. Pars maintenant. Vite.
sans te retourner. La belle se prépare à mourir à la place de son père. C'est par amour, mais surtout par bonté qu'elle a fait ce choix. Quel grand cœur. La belle est vraiment très bonne. Suis-je? Ah oui, le château de la bête. Je ne suis pas morte. Peut-être que la bête a décidé de me faire mourir lentement. Oh. Quelle chambre magnifique! Une note. Des livres pour la belle. Ah bon? La garde-robe de la belle. Des robes! Plus que je n'en ai jamais eu dans toute ma vie. Et ces robes sont magnifiques. Je ne comprends pas. Si je dois mourir, pourquoi la bête me donne-t-elle ces livres et toutes ces robes? Elle est bien cruelle de se jouer de moi ainsi. Oh, les jolies robes! Mes sœurs seraient folles de joie à voir tant de jolies choses. Comme c'est étrange! On dirait que tous les miroirs du château sont dans cette pièce, comme si la bête ne voulait jamais se voir. Elle est donc si affreuse! Oh, comme elle doit être malheureuse.
Une bonne action ne demeure jamais sans récompense. C'est donc ici que papa Étienne accueillit ma Rose. Chère Rose, je vous aime tant. Quand je serai morte, je veux que la bête plante un rosier sur ma tombe. La beauté est une fleur fanée le lendemain, mais la bonté du cœur jamais n'aura de fin. Rien n'est plus beau que la bonté, rien n'est plus beau que la bonté. Rose, belle Rose, à cause de toi, je mourrai. La belle, à cause de toi, je meurs d'amour. Je n'ai pas vu la bête de toute la journée. Je me demande s'il va venir ce soir. Bonsoir, la belle. Vous voilà. Bonsoir. Je vous remercie pour tout. Les livres, les robes. Vous êtes ici, reine et maîtresse. Commandez et vous aurez ce que vous voulez. Dans ce cas, j'aimerais bien Quoi? voir mon père une dernière fois. Vos désirs sont des ordres. À la maison et mes deux sœurs l'accueillent. Oh, que je suis heureuse de le savoir en bonne santé. Oh, merci la bête. Oh, merci beaucoup. Dites-moi, vous portez toujours ce voile? Pourquoi tous les miroirs du château ont-ils été enlevés? Pourquoi cachez-vous votre visage? Vous me trouvez horrible, n'est-ce pas? Oui, mais je crois que vous êtes très bon. Il faut manger maintenant. Je ferai tout en mon pouvoir pour que vous ne vous ennuyiez pas ici. J'aurai beaucoup de chagrin à vous savoir malheureuse. Vous avez bon cœur. Je m'habituerai à votre laideur. Dans ce cas, voulez-vous être ma femme, la belle? Non, la bête. Ne vous fâchez pas. Je ne peux pas vous épouser. Je ne vous aime pas. Vous me voyez bien triste. Bonsoir, la belle. Cette bête n'est peut-être pas aussi féroce qu'on le dit. Elle semblait prête à pleurer. La bête a demandé en mariage la belle? C'est incroyable. La belle a osé dire non. Et la bête ne s'est pas fâchée.
Vous n'avez rien mangé, la belle? Oh, je n'ai pas faim. Vous avez encore peur de moi? Non, je sais que vous avez bon cœur sous votre vilain visage. Alors soyez ma femme, la belle. Vous me faites du mal, la bête. Tous les soirs, vous me demandez la même chose et tous les soirs, je vous réponds la même chose. Je vous épouserais si je vous aimais, mais je ne vous aime pas, chère bête. Alors promettez-moi une chose, une seule chose. Quelle est cette chose? Promettez-moi. Promettez-moi que vous ne me quitterez jamais. Quelle étrange demande. Je suis votre prisonnière, la bête, à la place de mon père. Mon père, j'ai tellement envie de le voir. Il y a si longtemps que je suis partie de chez moi. Ne pleurez pas, la belle. C'est l'ennui qui vous rend si triste. Oui, je sens que si je ne revois pas mon père bientôt, j'en mourrai de chagrin. Si je vous laisse partir, je ne vous reverrai plus, et alors c'est moi qui mourrai de chagrin. Je vous promets de revenir, je vous le promets. Comment pourrais-je vous croire? Je vous en fais la promesse. Je ne veux pas que vous partiez. Comprenez ma tristesse. Vous m'avez fait voir dans le cadre magique que mes frères sont partis à la guerre, que mes sœurs sont mariées. Mon pauvre père est seul. Acceptez que j'aille le voir. 2 jours. Je vous demande 2 jours chez mon père. Si c'est là votre vœu le plus cher, bien, vous irez chez votre père. Oh, je vous remercie de votre bonté. Mais souvenez-vous de votre promesse. Je n'oublierai pas. Voici une bague. Quand vous voudrez revenir ici, vous n'aurez qu'à la déposer sur une table en vous couchant. Le lendemain au matin, vous serez de retour ici. Oh, je vous remercie. Je vous remercie de votre bon cœur, la bête. Sans la belle, 2 jours sans elle. N'oublie pas la belle, tu as promis. 2 jours sans la belle. Si la belle était là, la vie serait moins triste. La belle. Quelle affreuse mort. Cette horrible bête l'a dévorée. Je ne me pardonnerai jamais de l'avoir laissée aller à ma place. Je ne me pardonnerai jamais. Si douce, si belle. Et moi, je ne suis qu'un vieil homme. La belle, où es-tu maintenant? Je suis près de toi, cher papa Étienne. Il me semble t'entendre. La belle, est-ce toi? Pauvre Étienne, tu te fais si vieux que tu entends des voix. Tu n'es pas si vieux que ça, cher papa Étienne. La belle, c'est toi? Oh, je rêve. Belle, tu me manques tellement. Je te vois ici maintenant avec moi. Tu es encore plus belle qu'avant, vêtue comme une princesse.
et cette bonté sur ton visage. La beauté est une fleur fanée le lendemain, mais la beauté du cœur jamais n'aura de fin. Rien n'est plus beau que la bonté. Rien n'est plus beau que la bonté. Ma fille, ma belle, Papa Étienne. tu vis encore? Ce n'est pas un rêve? Je ne suis pas un rêve. Mais la bête! C'est la bête qui m'a permis de venir te voir. Tu parles à ce monstre? Ce n'est pas un monstre, papa. Il est horriblement laid, c'est vrai. Mais sa bonté dépasse tout ce que tu peux imaginer. Ma fille bien-aimée est de retour avec moi. Comment vont mes sœurs? Je crois qu'elles ne sont pas très heureuses. Le mari de Rosalie est beau, mais il est vaniteux. Il passe son temps à se regarder dans le miroir. Pauvre Rosalie. Et le mari d'Amélie. Il est intelligent, mais il est méchant. Mes pauvres sœurs, j'ai tellement hâte de les revoir. Nous les inviterons ici. Bien sûr, ma fille. Et mes frères, sont-ils de bons soldats? Alors, Roger, non, Raymond ou Robert? Je les confonds toujours. Et le père et la fille parlent, pleurent, rient. Ils parlent pendant des heures. Ils ont tant de choses à se dire. Et comme l'a souhaité la belle, ses deux sœurs, Amélie et Rosalie, viennent rendre visite à celle qu'elles croyaient disparue pour toujours. Les deux sœurs sont jalouses. Très chère prête, très chère belle. Amélie. Rosalie. Que je suis heureuse de vous voir. Alors, la bête ne t'a pas encore dévoré. La bête est la personne la meilleure au monde. C'est elle qui m'a permis de venir vous voir. Tu es bien sotte. Une bête aussi affreuse ne peut pas être bonne, c'est impossible. Mais c'est la vérité, je te jure. Et tu vas rester ici maintenant? Non, je retourne au château dès ce soir. J'ai promis à la bête que je ne serai ici que 2 jours, pas plus. 2 jours? C'est tout? Oui, cher père. Je ne veux pas faire de peine à ma chère bête. La belle n'est pas encore morte. Et elle a une plus belle robe que les nôtres. J'enrage. J'ai une idée, Rosalie. Faisons tout pour garder la belle ici le plus longtemps possible. Si la belle manque à sa promesse, sûrement la bête méchante se mettra dans une colère énorme. La bête la dévorera tout entière. Nous en serons débarrassés à jamais. Oui, oui. Tu pars ce soir, vraiment? Oui, il le faut, j'ai promis. Oh, tu nous fais une peine immense. Je suis désolée, mes chères sœurs. Nous ne t'avons pas vu depuis si longtemps. Nous nous sommes tellement ennuyés de toi. Mais reste encore avec nous, je t'en prie. Que tu as bon cœur, Amélie. Tous les jours, nous pleurons ton absence. Tous les jours, nous nous disons, si elle pouvait revenir aujourd'hui, nous serions tellement heureuses. Tu reviens et voilà que tu repars tout de suite. Nous allons mourir de chagrin. Mais j'ai promis à ma chère bête. Regarde, papa. Le chagrin lui a creusé les joues. Il pleure tous les jours, lui aussi. Pauvre papa Étienne. Mais j'ai promis à la bête. Tu aimes mieux ce monstre que nous. Oh, c'est parce qu'il est riche que tu l'aimes.
Oh non! Ah, tu es une ingrate. Ton père a tout fait pour toi. Et nous aussi. Et tu as mis une bête horrible qui pourra te dévorer n'importe quand. Elles ont vraiment l'air très malheureuses. Papa surtout. Oh, que c'est difficile de ne faire de peine à personne. Je m'ennuie de ma bête. Je n'avais pas réalisé à quel point j'y suis attachée. Elle me manque et je ne voudrais pas lui faire de la peine. De notre côté, mon père et mes sœurs me manquent également et je ne voudrais pas leur faire de chagrin non plus. Sûrement que ma chère bête comprendrait. Et elle ne sera pas en colère contre moi si je reste un jour ou deux de plus. Cher papa, chère sœur, oh, je reste. Mais seulement un jour ou deux. Seulement un jour ou deux. J'en suis heureux, ma fille. Oh, que tu nous fais une grande joie, la belle. Oh, ma chère bête. Ma chère bête, où êtes-vous? Où êtes-vous? Vous me parlez? Que voulez-vous me dire? Ah! Où suis-je? Ah oui, je suis chez mon père. Oh, j'ai fait un horrible cauchemar. J'ai rêvé que j'étais dans le jardin du château. Que ma bête était étendue, couchée dans l'herbe, malheureuse, prête à mourir. Oh, ma chère bête! J'avais promis de retourner au château, je n'ai pas tenu ma promesse. Je ne suis qu'une ingrate. Ce n'est pas de sa faute si elle est si laide, elle est si bonne. Je m'ennuie tant de ma bête tout à coup. Ma vie est triste sans elle. Je retourne au château, je ne veux pas que ma bête soit malheureuse. La bête a dit que si je voulais revenir, je n'avais qu'à déposer cette bague sur une table. Je serai de retour à mon réveil. Oh, le plus vite possible. Je m'ennuie de ma bête. Oh, que j'ai hâte de la revoir. Que j'ai hâte. Ah, je suis de retour au château. Oh, que je suis heureuse. Je vais m'habiller. Je vais mettre ma plus belle robe pour me faire très belle pour ma chère bête. Ma plus belle robe. Oh, que j'ai hâte de vous revoir, ma bête, mon amie. Je l'aime. Oui. J'aime la bête. Ma bête. La belle est amoureuse de la bête? Éloignée de la bête pendant plusieurs jours, la belle a réalisé la place immense que la bête occupe dans son cœur. La belle met sa plus jolie robe et va à la rencontre de la bête. Elle cherche et cherche partout dans le château, mais la bête est introuvable. Il se passe quelque chose d'étrange dans le château. Regarde. Ma chère bête, où êtes-vous, ma bête? Mais où est-elle? Où est la bête? Que fait-elle? Oh, j'ai peur. Oh, c'est étrange ici. Comme si le château se mourait. Il n'y a plus de couleur. Oh, j'ai peur que quelque chose soit arrivé à ma bête. Je ne veux pas que ma chère bête souffre par ma faute. Ma chère bête, je vous aime. Mon rêve. Dans mon rêve, elle était couchée dans le jardin. Comment n'y ai-je pas pensé plus tôt? J'espère qu'il n'est pas trop tard. Oh, ma chère bête, vous voilà enfin. Elle ne bouge pas. Est-elle morte? Oh non! Oh, je vous demande pardon. Elle respire encore. Oh, la bête. Parlez-moi, je vous en prie. Parlez-moi. La belle, vous avez oublié votre promesse. Oui, c'est vrai.
Mais je suis revenue maintenant. Oh, la peine, vivre sans vous. J'avais tellement de chagrin de vous avoir perdu que je me suis laissé mourir de faim. Oh non. Mais je meurs content, puisque j'ai le plaisir de vous revoir encore une fois. Vous êtes si belle, vous êtes si bonne. Non, vous ne mourrez pas, la bête. Vous vivrez et vous deviendrez mon époux. Votre époux, J'ai tellement de chagrin loin de vous. Je ne veux plus me séparer de vous. vous accepteriez de m'épouser, la belle. Mais je suis un monstre. Je suis si laid que personne ne peut m'aimer. Oui, c'est vrai, votre visage est laid. Mais votre visage ne m'importe pas. C'est votre bonté que j'aime. C'est votre bonté qui me rend la vie si agréable. Lorsque je suis ici avec vous, je vous aime. Vous m'aimez? Vous accepteriez vraiment de m'épouser, la belle? De tout mon cœur, la bête. La bête, tu as gagné. La belle accepte de t'épouser. Toi, un monstre. J'avais pourtant pensé que personne n'épouserait une bête aussi laide que toi. La belle a préféré la bonté à la beauté. Peu de personnes en auraient fait autant. Elle mérite de retrouver toutes ses qualités réunies dans la même personne. Prince, tu es libre maintenant. Ton mauvais sort est terminé. Tu redeviendras toi-même. La belle et la bête. Qui aurait pu penser qu'un jour la belle épouserait la bête? Vraiment, il y a des choses dans la vie. C'est à n'y rien comprendre. Merci, la belle. Mais qui êtes-vous? Merci d'avoir mis fin à mon enchantement. Où est ma chère bête? Une méchante fée m'avait transformé en bête monstrueuse. Et je devais rester sous cette forme hideuse jusqu'à ce qu'une belle jeune fille accepte de m'épouser. Vous êtes la bête? Oui. En acceptant d'épouser la bête, vous avez permis que je retrouve enfin mon vrai visage. Mais... et la bête? Toute sa violence, toute sa méchanceté, c'était vous? Comme j'ai souffert, la belle. La laideur rend triste. Et la tristesse rend le cœur dur et violent. Les gens peuvent être très méchants avec quelqu'un de différent. Mais j'ai rendu à tous ceux qui ont été méchants avec moi encore plus de méchanceté. Mais vous, la belle, vous avez découvert la bonté en moi. Sous mon apparence affreuse, vous avez choisi la bonté plutôt que la beauté. Je n'ai pas grand mérite, la bête. Vous avez été si bon pour moi. Je vous serai reconnaissant toute ma vie de m'avoir délivré de ce mauvais sort. Je suis un prince, la belle. Je souhaite que vous soyez ma reine. Aimerez-vous autant ce prince que la bête? J'aimais le cœur de la bête. Seul son visage a changé. Je vous épouserai.
Le prince et la belle se marièrent et eurent de nombreux enfants. Ils vivent encore très heureux parce que leur vie est pleine de bonté. La belle, la belle. Que j'aime ce conte. J'aimerais le réécouter. Toi aussi? Demande à ton père ou à ta mère ou à un ami de te raconter La Belle et la Bête. Nous te préparons un nouveau conte. Pour notre prochain rendez-vous, nous t'attendrons. Au revoir. Passe une magnifique journée. Salut! N'oublie pas notre message. Le plus beau des bonjours à tous tes amis de la part d'Ini. Mini. Magie! Bon.